Aa, siuasi. Angilagu. Uanga qanoq maanna. Klubbi ullumikkut qanoq maanna. Standard hejsning. Ullumikkut tassa aallartissuugut trænerluta. Taava ullumikkut træneriarluta soorlu hyggebold. Taava qanoq maanna. Så skal vi hejse flaget. Taava klubbi suppeqassaaq. Suu taava tamakkuupput. Taava ullumikkut træneri aallartippoq klubbitsinni. Taava busseriartilersakka suli 20 minut missaani bussissat iggissapput. Tassa aamma unnugu halvimullu, unnugu halvimut illuinnarni arsartussaavugut. Taanna qajasii. Taava siullermik klubbimi arsariarlunga. Klubbimi arsariarlunga. Taava unnuk FC Akippimi qanoq maanna. Illuinnarni arsarlunga. Kisianni massakkut qanoq maanna. Arsaassakka anaanama aaqqaarlugit. Qanoq eqqaani ineqarama. Taava tikisariaanillu taava klubbimi pisiinnarsinnaallunga. Bussinnut utaqqiartilerpunga. Aana kammassuassatik cowboy. Taanna arsarpasinnginnama træningissanngilaa. Taanna sularli, na, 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 na. Usersuasi kiatingaarama inortuilerpunga. Ataalu 45 aggertussaallunga. Suli 12 minutter. Massakkut. Taanna pivaat. Massakkut cowboy ilagerujarik minut. 5 minutsiinnanngorpoq napissinnatsinni klubbimi. Taava inortuilerpunga. Arsaatikka aappalaarlugit. Klubbimi arpaqqi. Una kamera qanoq maanna. Maani anaanamiitiginnassavara. Piffissaqannginnami qanoq maanna vloggernissanni. Taava trænerama vloggeqqissaaq. Uteqqiliuk. Tassa anaanameerujoorpunga, nereqqammerlunga, anaanami trænerit nuanneqaaq, immaqa en timinga arsarpugut. Taava suli cirka 3 timer missaani aamma arsareqqissaagut illup iluani. Tassa anaanama taarerlunga immaqa, yes. 2 timer missaani massakkut qanoq maanna. Illoqarfimmi neriartilerpunga. Angisunngorusukkami ilumut nerisariaqarama. Tassa bussikka 2-3 minut missaani takkutissappagut. Qiianaq. Qasorpaleqaanga trænernikuugama. Aamma jeg kan snart mærke, at jeg får kramper i benet. Tassa bussikka tigaartilerpakka. Natassamik neriartilerpunga. Tassa, aana, taqqama. Tassa, natassamik nereqqammerpunga. Taava massakkut bussi utaqqiartilerpakka nummer 2. Taava kammalaatigut Kentiaakkaarmi aamma naapissutissaagut aqqut. Tassa bussi 1 minut. Yes, torrak. God timing. Tassa halimi iseqqammerpugut. Aana aqqa. Aana aqqut. Akin Slagter, Mister Slagter, Lars Peter. Aa, suli arsaarujoorpugut. Uanga holdi pingasoorujoorput. Uanga hold 2, massakkut hold 1, 3 unammerujoorput. Ullumi arsarnikuunera maliisinnaaqaaq tassa nukissaqarpianngilanga, kisianni nuanneqaaq. Nipaatinngooq. Bagud. Arsaq qammerlugu tassa naammasseqqammerpugut. Aamma. Uanga. Uanga. Aamma vloggertartoq nutaaq. Aamma ilisaritilaarneri. Karl Frederik Mataarpunga. YouTube-kanali qanoq ateqarpa? Karl Tjordi K. Yes. Malinnaalluarisi. Yes, subscriberniarsi. Meeqqat pujortartarnasut. Ajortorujussuuvoq. Uninnavissaq. Soorlu una. Yes, pujortartassanngilasi. Yes, tassa asaataasinnut nuanneqaaq. Aana Johnny. Hallo. Lars Peter, Slagter. Aqqu. Aqqa Lynge. Tassa 13 qaangiuppata 22 timer 18 minutsit 27 sekundillu. Grand Prix, Grand Prix maani, Grand Prix ateqassaaq Aalborgimi. Taanna ila, taanna Grand Prix. Aggerniarisi? Massakkunut. Nettomik pisinialersugut. Ammaannaavittarami, døgnet rundt. Pitsaassaqaaq soorlu. Unnuaq. Imeriartitsigut taanniitsoq. Qanormaa pitsaassaqaaq, unnuaq tappikaniarsinnaalluni. Qanormaa pisiniaannarsinnaalluni unnuaagaluarpoq. Ullaagaluarpoq. Ai. Yes. Kalaallit. Massakkut imaattumeeriarpugut. Netto. Vil du gerne være med? Aa, imaattut. En Monster Energy angisuut, 10 kroner-iinnarli. Qasseqassavigaluarpammi aasiit imaattut. Kalaallit Nunaat. Hæ? Kisianni angerlamut apuuteqaanga. Silaannaq nilleq. Anorleritaa isigallertoq. Perlilerpunga. Tassa una vlog ullumikkut unitsilerpara. Neriuppunga nuannarisimassagissi. Eqqaamallugu subscribernissaq. Vigtigt, at I subscriber. Taava tulliani takitigut.